Ngewe mugende narira ingegera zitari zanjye jamais. Vande ya ndwara yawe iragarutse. Baba we koko ndabigenza. Akomana kuki koko watumye turuha gutya koko. Mukuru wacu yatwirukanye wadufashije koko. Nuseka kwirukanye ukabuje kunteba. Mupfe nyine nta kundi ubuse nagufasha iki? Mana yanjye none se bigiye koko mana we. Ndimo byanjye bigiye koko mana ya. Amaso yazanye kumara. Kwihagurukira tugende. Agiye kunyahanza bibo. Yesu we use ntamwishe uramwishe. Garuka hano uzi ko apfuye uramwishe. Duka yishe umuntu mutabare. Mugende. Ngewe mugende narira ingegera zitari zanjye jamais. Mutseho uje kunteba. Mukuri murumuna wanjye yarwaye ya ndwara yiwe. Iyihe ndwara? Yarwara kanseri. Nose kutajya oya ndi koko watubabare kukadufasha. Nukuri shanje narakubyaye. Aryamye haraye. Indi uharyamye. Murumuna
Anje ari kaso bwamba bari. Dupushe tuze bro. Unje uzanu nabikuye. Uzanu se njye nabikuye. Nagiye kunyanza bimo. Yesu we use ntamwishe uramwishe garuka hano uzi ko apfuye uramwishe yishe umuntu mutabare